Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawrluf-eu aqyuif aqnyir maernmr deuq hawr-eu cawqdeuq, aqpiq aqbawr, aqda aqma, yawqghaq navluf-eu maeqshi yawzeu baw-awr dawqcawq puq-eu lafkhoer uqduq tanq ma. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu guiqlanq hawr-eu nuisar bi of-eu guiqlanq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr caw tae-awr povtser-awr narhaq luf-eu yawf khoertav maqaer, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-euq khoertav maqaer keuvle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan maqcaw tae-eu tsawrjeuq deuq maqaer, tsawrhaq deuq maqaer, yansanrkhof maqbaw ni khardaef mawf-eu lof-aer daef-eu mae. Miqyaer-euq yansanrkhof-anr caw tae-eu tsawrhaq nuisar of-eu mae. Yaqkhav-anr khaqmae maeqboeq nae maqmaeq parnya-a. Aqyawf ghovshaw nya khawf, naqbawr-anr maqanr ler-a. Maqsar noeqni dawq ngaeq-eu tsawrhaq navmaqtser, aqdzawq argan-anr noeqtmq khar yajaeq mae. Nawq-euq yaqkhav-anr nyir ngae nae khar geufmawf-eu jeq bifnaeq nar, nawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf bi yurgeuf jir-eu arnan keuvle taef-a. Nuima yawshuif deuq iqdaeq iqcae hawr-eu shaqyanq ghawqmya jeq khaer-anr laf nya-eu mae. Nuima huiq-eu manr-eu jeq nawq-anr lavshaq-eu mae. Aerkhawf, nuinanq nuiyu anr nar, aqcawq nawq-anr yawzeu baw taef-a. Tsawrhaqzaq nae maqbi noeqdoer ni daef-eu jeq guvkhar ya-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq nuikhanr daefbyan-eu jeq nuisar of-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, guiqlanq dawqkawq maeq gar uvler ma de. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yanrdawq khofdawq-eu garkawv mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq ghawqmyani yanrdawq khofdawq-anr yawmuiq muiq-aer caw tae caw tae-aer daef ma laer aer-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Aerkhawf, yanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr daef-eu mirnae, siqbuir lanma-anr buq-ir nya-eu nga lor laer, Jarlif-eu dawqkawq-anr hawma. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 12, yanrdawq khofdawq-anr mrbyan gar ghoeghoe-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yanrdawq khofdawq-euq sanqbof lafkhoer khar boftaq-euq yawqjeq navluf-anr aqmyanluf maqbyaer ni ya caw tae geuf-eu tsawrhaq, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-eu jeq-anr yadaq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Nymq-mr povjawr-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq yanrdawq khofdawq-anr ghoe-eu lafkhoer Miqyaer-anr maqtsaq maqcanr ler nya laer siqduq lartaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu baqdanae Miqyaer-anr tsaqler canler-eu tsawrhaq taef-aer yadaef yajawr-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aerkhawf, yanrdawq khofdawq-aq, jan-eu jeq-anr tiqpawf-iq maqtaf-a. Aqjeq mirnae aernar, yanrdawq khofdawq lafkhoer kharaer taq-euq yawqjeq navluf-anr mrbyan-eu tsawrhaq yadaef mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr hawngae, yanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr mr-eu shar-eu jeq-anr ghoe-eu tsawrhaq yaqkhaer yaqgar yadaq mae laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae yaqkhaer yaqgar yadaq ta laer aernar, yawqjawr navluf yawqpov navluf maqmr caw byan nya-eu mirnae mae. Jarlif lafkhoer boftaq-euq yanrdawq khofdawq dawqtawvluf 613 dawq byan-eu mae. Mr-awq laer khaer-eu 363 dawq byan-eu mae. Taqmr laer lavcoeq-eu 250 dawq byan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanrdawq khofdawq heumyav dawq-anr yawqjawr navluf yawqpov navluf nawr caw tae nya paq-aer ghae mir-a laq? Maqcaw tae byan nya nar, yaqkhaer yaqgar yadaq-euq yawduq baw mae laer, Jarlif garkawv heu lafkhoer aer-eu mae. Yaqkov yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr cantae luf khawf, tiqdawq-anr mrbanq nar, dawqtawvluf-anr mrbanq gar dur mae. Heulof-aer dur mae. Ngaqshaq yawbuf tiq mawr maqbuf-eu khavpuq tiqpuq-anr dawvbyan taq-euq ngaqshaq deuq-anr dawv-anr nar, dawqtawvluf yawbuf baef laf-euq mae. Teugar dur mae. Yanrdawq khofdawq tiqdawq-anr mrbanq-eu nar, dawqtawvluf-anr mrbanq-eu jeq pyeuf mae. Heqbyaer yawhuiq 7 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, yanrdawq khofdawq yawoer-aq, ghaq baq-awr gardanr maqtsoeq-eu mirnae, maqymq ni bijav-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Morseq-anr ghoe-awr Miqyaer nae bif-eu yanrdawq khofdawq khoer-aq, tiqjeq-anr-iq byanler ni maqmr byannaeq nya-a. Nymq-mr-aq, aqdui-anr Miqyaer jawr paw bi pae dzaeqlar-eu, muiqdui dui-eu, muiqdzaeq dzaeq-eu, noeqtmq-eu jeq-anr aqdui ya-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq Jarlif heu smq tsanr-anr hawngae, zanrdawq khofdawq-anr yawqjawr navluf caw tae luf khawf, tiqdawq-anr mrbanq nar, yawqdawq navluf-anr tiqkawv lof-aer, yawqjawr navluf mrbanq luf-eu lof-aer dur mae laer aer-eu mae. Teulof-aer mar-iq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zanrdawq khofdawq-anr maqmr banq-eu tsawrhaq jawr mir-a lor. Tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yawjeq majeq aerngae, sanqbof jawr yaq tiq ghaq yajawr-euq garkawv kof jeq jav gar tiqjeq oeqtser maqya nya-euq nar, aqda maqdavler nya-eu laer aer-awq. Aqyawf nae yajawr-euq jeq kof jeq jav gar ngaq jeq-aq, 50 yar-awr, arsaq saq-euq kof jeq tiqjeq-aq, 25 taef-aer yanya-euq mirnae, aqda maqdavler nya-aer gaka-euq mae. Aqjeq mirnae, kof jeq luf maqya byan-euq mirnae, dawqtawvluf maqya-euq lof-aer dur mae. Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-eu teugar dur mae. Zanrdawq khofdawq maqmuiq-eu mirnae maqngeur-a. Yawqha maqcaw tae nya-eu mirnae mae. Tov-aer ngeur nar, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf khawf zanrdawq khofdawq-anr armyav pov mrbanq-eu nga. Tiqdawq-anr mrbanq-eu taef khawf, yaqkhaer yaqgar yadaq nar, ghawqmyani mrbanq-eu deuq ngar dzaeq yabuq ir-eu garma danr mir-a lor. Teubaqda nae zanrdawq khofdawq-anr caw tae-eu ghaq shir nar, aqgar ya ir-eu nya. Mq khoertav yale mir-a laq? Siqbuir lanma-anr ya ir-eu nya laq? Aqdir siqbuir lanma-anr ya ir mae. Mq khoertav-anr maqle nya-a. Zanrdawq khofdawq-anr maqcaw tae-eu ghaq shir nar tawr, aqgar ya ir ta. Siqbuir lanma-anr ya ir-eu taefmae. Aqjox-aer nga, caw tae-eu deuq khawf ya ir, maqcaw tae-eu deuq khawf ya ir mar-iq, aqgeu jeq-aq, aqjox-aer janr-awr nae maqya ir ta. Yawqha iqbaxzaq pyeuf khawf, yawqha yawbanq yawlaeq jeq-anr noeqpov-awr, Miqyaer-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer shar-awr, Miqyaer nae iqbax maqpyaeqnaeq nar, maqmuiq maqshawr lar nya-eu mirnae, zanrdawq khofdawq-anr cantae-eu maqcantae-eu khawf, tiqkawv lof-aer ya ir-eu mae. Zanrdawq khofdawq-anr cantae khawf, iqbaxzaq pyeuf-awr, mrbanq mrbanq-aer caw tae-eu mirnae mae. Tov-aer mar-iq, aqjeq ghae-eu zanrdawq khofdawq-anr ya caw tae ta. Heuzir lafkhoer jawr ngae, yawmuiq jeq mr nar-aq, aqkar zir-anr yawmuiq jeq ya taef-a laer noeq-awr, caw tae-awr mrcaw sharcaw luf-eu mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Zanrdawq khofdawq-anr maqcaw tae nya-eu gar caw tae luf-eu mirnae mae laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, zanrdawq khofdawq-anr taef-aer cantae nae-aq, Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuf lar nya laer aercaev taq-euq mae. Lormav yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqjawr-a. Tiq ghaq-iq maqjawr-a. Siqnya ghovnya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq khawf tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tsawrhaq dawqtawvluf garma banq-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq maqjawr-a. Tiq ghaq-iq maqjawr-a. Teubaqda nae tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaq tiq ghaq tirghaq yawkaq, tiq ghaq nae tiq ghaq ngar tsaq dzaeq ma, ngar byan dzaeq ma laer arnavni pyaer pyaer-aer ja khawf, tiq ghaq-iq maqbyan-a. Tiq ghaq-iq maqmr maqshar byan nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq aerngae, arbof jawryaq smr ghaq jawrgar, tiq ghaq 40, tiq ghaq 30, tiq ghaq 20 laer taef-aer jawqya-euq mirnae, 50-anr tiq ghaq-iq maqkeuv ler nya-euq mirnae, aqyawfmaf smr ghaq yawkaq arnavni pyaer pyaer ja khawf, aqda davler-eu sanqbof dovlar ngae, smr ghaq luf aqda maqdavler nya-a. Aqjeq mirnae nga, tiq yar-anr tiqpav khawf maqya nya-euq mirnae mae. Teugar-anr dur mae. Yawrdawq khofdawq-anr caw tae-eu deuq yawqha nae yawqha Ngar-aq, aqcawq-anr maqdur. Ngar-aq, yawrdawq khofdawq-anr tsaqni daeftsaq daefcanr dzaeqluf ma laer noeq-eu khawf, Jarlif lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq, siqnya ghovnya-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a laer aer-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq yapyeuf-eu-aq, tsawrhaq-euq maeqshi maqngeur-a. Yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq yapyeuf lar mae. Yawrdawq khofdawq-aq, tsawrhaqzaq-anr iqbax anr ngar laer toeqmaeq naeq-eu yawsanr pyeuf-awr, Kali jawrgar sheuqkeuv naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu taefmae. Yawtsaq yawdawr jeq maqbif naeqlaf nya-a. Irsaqyar yawhuiq 33 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aqdui khoertav uvlanr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr yawrdawq khofdawq biflaf-awr, Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq Sanqpaq mae. Aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, yawlaeq yawca byaer byov naeq-awr iqbax bidaeq kaq-eu ghaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Sanqpaq Miqyaer yawlaeq maqnov ni jaqmyawf maershuir law-euq tsawrhaq, buq-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer aer-eu mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, iqbax jav-eu maqja dov ni yaf ngae, ngar nan gaq-aer ngoer saef lef-eu ma. Nawq-euq aqlaf ngaq-anr uqcif nanghanr maqcaevler ni kan-awr, jawrlav nancar lawf-eu lof-aer, ghaq dawqtawvluf lawqguir jir-euq nya. Khoernar, ngar ngaq-euq yawlaeq maqpar yaftaq ni iqbax jadov-euq ma. Ngaq nae iqbax kharmr taq-euq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr jawrnaeq ma laer ngar yawqhar yawqha aer ngaejawr, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae laer Sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 7 yawnyir 7 lafkhoer-eu, aqdui aqjox-aer aernmr, yawrdawq khofdawq iqbax pyeuf-eu nga lor. Maqngeur-a. Yawrdawq khofdawq maqjav lawnmr-aq, aqdui iqbax anr-eu maqsiq nya-a. Teumirnae yawrdawq khofdawq-aq, aqdui tsawrhaqzaq iqbax anr mae. Nawq-euq iqbax-aq, Yeqsur Kali taef-aer tsiqshawr nya mae. Yeqsur Kali jawrgar ir-awq, Kali-anr ghoe ir-awq laer garma maeq-eu ghaq mae. Teumirnae garma maeq-eu ghaq taef mirnae, yawrdawq khofdawq-aq tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Aqdui Yeqsur Kali-anr bighoe ni garma maeq-eu ghaq taefmae. Teumirnae Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 19, 25 lafkhoer-eu, tov-aer ngeur nar, yawrdawq khofdawq khoer aqjeq-eu gharduq pyeuf ta. Khoer-aq, mrlaeq-eu jeq-anr bisiq nya-eu gharduq bi toeqmaeq-eu ghaq pyeuf-awr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu ghaq pyeuf-eu Aqbyaqhaq-euq zaq khoerghaq oekeuv ngae keuvni bi zmq tawq-eu gharduq biftaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawrdawq khofdawq-aq, mqtav ghaqkhaer nae khaerka lef-awr, tsawrkaq tiq ghaq-anr nae tiqtiv bifnaeq le-euq jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq-anr taef-aer taf-eu jeq ngeur-eu nar, tsawrkaq maqloq-a. Miqyaer tiq ghaq taefmae. Tov-aer ngeur nar, yawrdawq khofdawq khoer Miqyaer nae dzaqtaq-euq sarjax-anr lavcawv ta lor. Maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, daef-eu jeq biflaf nya-eu yawrdawq khofdawq-anr tsawrhaqzaq deuq yataq-euq ngeur nar, yawrdawq khofdawq khoer-anr mrbyan-eu lafkhoer Miqyaer-anr tsaqler canler nya taef-a. Aerkhawf, mirtsaq heu dawqtawvluf iqbax uvlanr-eu uqmov jawrluf mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq-anr bif ma laer aertaq-euq lafsawq khoer-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-anr bifnaeq-euq mae. Aerkhawf, jan-eu jeq maqkeuvle-euq nmrkaq keuvni, keuvle luf-eu jan-eu jeq khoer-anr maqpan maeqnaeq lafkhoer keuvni, aqdui-anr yawrdawq khofdawq nae piqlanr taq-euq mae. Jan-eu jeq baqdanae aqdui Miqyaer-anr bitsaq bijoer ler nya-eu gharduq, Kali maqoe keuv-euq khoerkeuvni, aqdui-anr yawrdawq khofdawq nae hawpir luf tawq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr-aq, jan-eu jeq-euq aryamq keuvle-euq mirnae, yawrdawq khofdawq-aq, aqdui-anr maqpar hawpir mae. Tov-aer mar-iq, aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni aqjox-aer janr nmr. Siqbuir lanma-anr buq-ir nyani aqjox-aer janr nmr. yawtsaq yawdawr pyeuflar nya-eu garma maqpar danr mae lor. Danr mae-iq, aqgar danr ta. Yawtsaq yawdawr pyeuflar nya-eu garma-aq, Yeqsur mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Heu-anr guiqlanq yawdzanr laer kur-eu mae. Yawsanr khof-aq, dawqtawvluf mr-awq laer khaer-eu taefmae. Heu-anr yanrdawq khofdawq laer kur-eu mae. Yanrdawq khofdawq-aq, mr-awq laer khaer-eu mae. Aerkhawf, guiqlanq yawdzanr-aq, mr-awq laer maqkhaer ni mrnaeq laf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, yanrdawq khofdawq-anr hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq nae maeqtaq tsovtaq yaf-eu yanrdawq khofdawq deuq-anr lavcawv le-eu laer oe-euq nga laer nawmaf taqnoeq banq. Ngar-aq, lavcawv le-eu laer oe-euq maqngeur. Mrbyan le-eu gharduq oe-euq ma. Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Mq khawr-eu mir khar yif khoerkeuvni, yanrdawq khofdawq lafkhoer khar anr-eu jeq dawqtawvluf maqbyan lar khoerkeuvni, yanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-euq arbof bofyaq tiq bof taef-aer khawf maqbyov-ir-a. Khoermirnae, yanrdawq khofdawq heudeuq-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser nyir dzaeq-eu tiqdawq nav-anr yawqha maqcaw tae-euq uqtaf, aqcawq khawf maqbi caw tae ni maeq-eu tsov-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, mqtav mirkhanq lafkhoer aqcawq navmaqtser teqdui nyir duidui taef-a. Aerkhawf, yanrdawq khofdawq khoerdeuq-euq maeqnan yawqha caw tae-eu lof-aer, aqcawq khawf caw tae ni maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, mqtav mirkhanq lafkhoer aqcawq navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, yanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae maeqtaq tsovtaq-euq dawqdeuq-anr lavcawv le-eu maqngeur, mrbyan le-euq ma laer aer-eu lof-aer, Yorhaq yawhuiq 19 yawnyir 13 lafkhoer hawngae, Yeqsur gar mrbyan jir-euq mae. Teubaqda nae Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Miqyaer Yawsanr aqdui-anr sheuqghae-eu mirnae, yanrdawq khofdawq-euq lafov maqpar jawr mae. Guiqlanq yawdzanr uvlanr-eu uqmov aqdui-anr bijawr laf-euq mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Bi khoertav yawhaiq dzer-anr bi dzer laf. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Bi khoertav yawhaiq dzer-anr bi dzer laf. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Bi khoertav yawhaiq dzer-anr bi dzer laf. Bi khoertav yawhaiq dzer-anr bi dzer laf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.